إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا أيها المسلمون، اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واستمسكوا من دينكم بالعروة الوثقى، واجتنبوا أسباب سخط ربكم ومناهيه، تفلحوا وتفوزوا بالدنيا والأخرى. Лераме бусалба нах, АллахӀ Делах кхера деза вай уггар хьалха. Кхера хьакъ ма-хиллара, кхера ма-деззара кхера деза вай Цунах. Вай дала а ца деза, яъни вайна далар тӀекхачийта ца деза вай. Баккъала а долуш долу бусалба нах долуш бен вай. Делан омра ду иза вайга, Шех кхера боху вайга, кхера хьакъ ма-хиллара, шу дала ма ле боху вайга, шаьш бусалбанаш долуш бен бакъ долуш долу. Бакъ долуш долу бусалбанаш маца хир ду вайх? Ал-Ӏурватул вускъа, нийса хила йолу бакъо вай хьалацахь. Нийса хила долу дин, ислам дин, вай дерриге а цу тӀе тасалахь, тӀаккха нийса новкъа тӀехь хир ду вай. Иштта Дела оьгӀазвоьдуш долчу хӀуманах лардала деза вай. Дела оьгӀазвохуьйтуш долу хӀума хӀун ду? Дела оьгӀазвохуьйтуш долу хӀума Дала ма де аьлларг вай дахь, Дала де аьлларг вай Ӏаддитахь, и ду-кх Дела оьгӀазвохуьйтуш долу хӀума. Цундела Дела оьгӀазвохуьйтуш долчу хӀуманах ларлуш, АллахӀах кхера хьакъ ма-хиллара кхера а кхоьруш, вай хан яккхахь латта букъа тӀехь, тӀаккха вай декъала хуьлуш ду. ТӀаккха вай дуьне а толуш ду, тӀаккха вай эхарт а толуш ду. Ший и цхьаьна хуьлуш ду. Хьо Делах кхера ма-везара хьо кхерахь, Дела оьгӀаз ца вохуьйту бахьанаш ахь леладахь, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, кху дуьнен тӀехь аьтту боккху хьан, АллахӀ Дала эхарт тодо хьан. عباد الله, лераме бусалба нах. قبل أيام عاش المسلمون في جميع أنحاء الدنيا أياما مفضلة وأوقاتا معظمة. Лераме бусалба нах, цхьа масех де хьалха вай юхадахчи, цхьа масех де хьалха деза денош тӀедаьхкинера вайна. Укх дуьненан еа маьӀӀехь бехаш болчу бусалба нахана деза хила долуш долу денош, أوقات معظمة, еза хила йолуш йолу хенаш тӀеяьхкинера вайна. И хӀун хан ю? Къаьсттина хӀокху Зилхьиджа бетта а, Зилхьиджа бутт бу вайна. Вай беттаца лоруш долчу шеран тӀаьхьара бутт бу хӀара, 12-гӀа бутт бу хӀара. Зилхьиджа олу цунах. И Зилхьиджа бетта хьалхара 10 де, къаьсттина и дуьйцуш меттигаш яьхкина, Къуръан чохь а еана, пайхамаран хьадисехь а еана. Дукха хан яц иза. ХӀинца масех де хьалха дара иза, и 10 де тӀедеанера вайна. И 10 де хӀун де ду аьлча, АллахӀ Дала Шеца дуй биъна хила долуш долу 10 де ду уьш. والفجر وليال عشر. Иштта 10 денах, яъни 10 буьйсанах. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, АллахӀ Ша веза ву, сийлахь ву, АллахӀ Дала сийлахь долчуьнца бен дуй ца бу. Цундела сийлахь йолчу оцу 10 денах Дала дуй бууш. Иштта элчано аьлла долу хьадис вайна массарна а хууш ду, хезна а ду: ما من أيام العمل الصالح فيهن أفضل من هذه الأيام. يعني أيام العشر. Элчано аьлла долуш долу дош цхьа а де догӀур дац шуна тӀе. Зилхьиджа беттан оцу хьалхарчу 10 денахь аша йина йолуш йолу Ӏамал, иштта езий йолуш шен чохь, иштта дезий долуш де шен чохь Ӏамал йича, иштта деза де тӀедогӀур дац шуна. И 10 де чӀогӀа деза ду шуна аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деза дина дийцина долуш долу шен хьадисехь, и 10 де тӀекхечира вайна. Дуьненан еа маьӀӀехь массо а бусалба нахана. ففيها يوم عرفة, къаьсттина оцу 10 ден чохь Ӏарафат де дара. صيامه يكفر سنتين ماضية وباقية. Оцу Ӏарафат денахь марха кхаьбча, шина шарахь динчу къиношна, яъни шина шарахь къиношна АллахӀа гечдеш, оццул дозалла, сийлалла шегахь долуш долу де дара цу 10 ден чохь. Оцу дийнахь марха кхаьбча стагана дӀадаханчу шарна, тӀедогӀучу шарна гечдеш къиношна, иштта сийлахь де дара шуна оцу 10 ден чохь. Цул совнаха и де хӀун дер дара? Ӏарафат денахь, дуьненан еа маьӀӀе шайн ницкъ кхочуш болуш болу бусалба нах дӀа а бахана, Ӏарафат олуш болчу гу тӀехь, Ӏарафат олучу меттехь бусалба нах гулбелла, оцу АллахӀ Далла хьасталуш долу де дара шуна иза. Цу дийнахь санна и Делан мостагӀа иблис холчухӀоьттина де а дацара аьлла, элчано хьахийна де дара шуна иза. Цу дийнахь чӀогӀа холчухӀоьттинера шуна иблис. Цу дийнахь чӀогӀа болх тиша бара шуна оцу иблиса. ХӀунда? АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, цу дийнахь шен къинхетамаш тӀебелхош бара шех тешаш болчу нахана. Цу дийнахь АллахӀ Дала хийла адамаш, хийла шен лайш жоьжахатех хьалха буьтуш бара, хийла АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, цу дийнахь къинойх шен лайш цӀанбеш бара. Цундела чӀогӀа холчухӀоьттинера и Делан мостагӀа, и иблис. Цу дийнахь, Ӏарафат дийнахь, хӀун деш бара Делан лайш? Дуьненан еа маьӀӀера дӀа а бахана, олуш дерг цхьа дош дара, тӀедоьгӀнарг цхьа духар дара, дӀахӀуттуш йолу меттиг цхьаъ яра. Массеран олуш долу дош хӀун дара? «لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك», олура цара. Я АллахӀ, ахь кхайкхар бахьана долуш хьадаьхкина тхо. Я АллахӀ, тхо хьуна муьтӀахь хилла хьадаьхкина. Я АллахӀ, оха хьо цхьаъ во хьуна, оха хьоьца накъост ца лоцу хьуна. Оха тавхьид дешнаш ду уьш, Дела цхьаъ вар дешнаш ду уьш. Тавхьид ду иза цуьнгахь лууш дерг. Я АллахӀ, хьо воцчунна тӀе ца тевжа тхо, хьо воцчуьнга ца доьху оха, хьо воцчуьнга орца ца доьху оха, хьоьца накъост ца лоцу оха, хьох тера цхьа а ца во оха, боху маьӀна ду иза. Иштта цу дийнахь хӀун деш бара цу метте дӀабахана болуш болу нах? ШолгӀачу дийнахь цӀахь бисинчара гӀурбанаш дайира. Иштта цу метте дӀабаханчара хьаьж деш долу де ду иза, йовму хьаьжжул акбар олу цунах. Оцу дийнахь дера бара дӀа мел бахана болуш болу бусалба нах, и Делан лайш, Ӏарафат дийнера охьа а биссина, цу дийнахь АллахӀа шайн къиношех цӀанбина Делан пурбанца, Муздалифе хьа а баьхкина, оцу буьйсанна Далла хьаста а белла, Делан гӀопе а баьхкина, Делан хьарам гӀопе а баьхкина, юха шолгӀачу дийнахь, яъни Ӏийд дечу дийнахь, АллахӀан хьарам, АллахӀан хӀусам чу бевлира уьш. Чу а бевлла, цара деш дерг хӀун дара цу дийнахь? АллахӀа шайна тӀеиллина йолуш йолу йиъ Ӏамал яра цара кхочушъеш. Оцу дийнахь кхочушъеш йолу Ӏамалш яра уьш, и Ӏамалш кхочушъеш дӀабахара уьш. Оцу дийнахь, оцу дийнах лаьцна элчано аьлла дош ду: «أفضل الأيام يوم النحر», аьлла. Уггар деза де деношлахь хӀун де ду хаьий шуна, элира цо. Дера ду таханлера де, Ӏийд до де ду, элира цо. Яъни урс хьокху де ду, элира цо. Дукха хьайбанашна урсаш хьийкхира цу дийнахь. Цу дийнахь хьаьж деш мел волчу стага хӀадаяш, шайн даьхни, хӀораммо шена тӀера уьстагӀ бийра, хӀадаяш йийра цара. «ويشاركهم المسلمون القادرون في بلادهم». Тахана циге ваха ницкъ ца кхаьчна волу бусалба стаг, шен цӀахь ницкъ болуш волчу бусалба стага хӀун дира? Дуьненан еа маьӀӀехь болчу бусалба наха шайна Дала тӀедиллина долуш долу гӀурба дийра цара, иштта хьайбанаш яйира цара. Цу дийнахь, къаьсттина оцу Ӏийд дечу дийнахь, хӀокху дуьнен тӀехь дукха хьайбанаш дойуш долу де ду иза бусалба наха. Къаьсттина Макка баханчара хӀоран коьрта цӀарах буьйш уьстагӀ бу. Иштта цӀахь бисинчара хӀора цӀийнан охӀлано буьйш дуьйш гӀурба ду. Цул тӀаьхьа догӀуш денош дара айяму ташрикъ, ташрикъ денош дара уьш. Элчано аьлла оцу ташрикъ денойн хьокъехь: «أيام أكل وشرب وذكر الله». Юу а, молу а, Дела хьехош долу денош ду шуна хӀорш, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу деношкахь бусалба нах хӀун деш бара еа маьӀӀехь? Дера бара, такбираташ деш бара, иштта шаьш деза, хьалхарчу дийнахь деза висинчо шолгӀачу дийнахь, кхоалгӀачу дийнахь, доьалгӀачу дийнахь гӀурбанаш дойуш бара. Амма Макка дӀабахана болуш болчу, Делан хӀусаме бахана болуш болчу муъмин наха хӀун дора? Оцу хӀора дийнахь дӀа а боьлхуш, шайна Дала тӀеиллина йолуш йолу манасик, тӀулг кхуссуш, иштта такбираташ деш, такбиратул Ӏийдаш деш, иштта и болх беш муъмин нах бара цу меттехь. «ما أعظم تلك الأيام وما أحسن تلك المواسم». Хир дуй те оццул хаза, оццул дика денош хӀокху латта букъа тӀехь, малх хьакхечаш долчу денош юккъехь. Оцу денойла дезий а, оцу денойла хаза денош хир дуй те? Ма хаза хан яра иза. حيث اجتمع المسلمون, берриг а бусулба нах гулбелира, على طاعة الله, Далла муьтӀахь а хилла, берриге а цхьаьнакхийтира, وتوحيده, Дела цхьаъ веш дӀахӀиттира берриге а, مخبتين, охьатаьӀна а болуш, له طائعين، يطلبون من الله العفو والتجاوز. АллахӀе доьхуш вара ша верриг, воьлхуш вара Ӏарафатехь, Муздалифехь, иштта кхидӀа а боьлхуш бара Деле, хьесталуш бара: «Я АллахӀ, къинтӀера валахь, я АллахӀ, гечдехьа къиношна, я АллахӀ, дӀадахахьа суна тӀера къинош лаьмнаш санна долу, я АллахӀ, бехьа соьх къинхетам», бохуш, массо а хьаставелла вара, массо а Деле воьлхуш вара. هو أهل التقوى وأهل المغفرة. Амма бакъдолуш и АллахӀ Дела ван ву-кх, шех кхера хьакъ верг ву иза. Шех кхера, яъни أهل لأن يتقى ويطاع, шена муьтӀахь хила хьакъ верг ву и АллахӀ Дела. وأهل لأن يغفر لمن آمن به وأطاعه. Иштта ахӀл ву иза, хьакъ верг ву иза, шена муьтӀахь хиллачунна, шех кхеравеллачунна, шега дехначунна а къиношна гечдеш, къинхетам беш, къинхетам бан хьакъ верг ву и АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала. Дика ду, хьай лераме бусулба нах, цхьа жимма ойла йо вай хӀинца. Уьш хаза денош дара. Цу деношкахь муъмин нах Далла хьесталуш бара. ХӀинца вай хӀорамма, уггар хьалха аса а тӀехьа, аша хӀорамма дика ойла еш. أيها المسلمون، لنقف هنا وقفات مع أنفسنا. ماذا قدمنا في تلك الأيام؟ Вай хӀорамма хӀун дира те оцу деношкахь? Ойла е вай, дуьненан еа маьӀӀехь мел волуш волу бусулба стаг, цу дийнахь вай хӀун дира те? هل مرت كغيرها؟ И денош кхин денош санна дӀадахара те вайна тӀехула? أو تزودنا فيها من الصالحات؟ Я дика Ӏамалшкахь сов вийла гӀерташ, хӀора а вовшийн къуьйсуш, дикачу Ӏамалшкахь сов дийла гӀерташ дӀадаьхьара вай и денош? Ойла е вай хӀинца хӀорамма, уггар хьалха аса а, аша а ойла е вай, и денош вай муха дӀаихийтара те? Шин кепара бен хила йиш яц оцу деношкахь адам. Цхьадолу адам Делах кхерарехь совдуьйлуш хила дезаш ду цу деношкахь. АллахӀе шайн къинхетам бар дехарехь совдуьйлуш хила дезаш ду цу деношкахь адам. Цхьадолу адам цхьа а шек доцуш, и денош тӀедахкарх хӀумма корта охьатаӀо дагахь а воцуш, шен Ӏассаллера юхавалар дагахь а воцуш, Делах кхерар бохург хӀун ду ца хууш дӀавоьдуш верг хила тарло-кх. Оцу шина тобанах муьлхачу тобанах хилла техьа со, алий, хӀорамма ойла е вай тахана. Нагахь санна вай дикачу тобанах хиллехь, нагахь санна вай Делах кхерарехь совбовлуш хилла болуш болчу тобанех хиллехь, хӀун дан деза хаьий шуна вай, хьай лераме бусулба нах? АллахӀе деха деза вай. ونسأل الله القبول والثبات. Я АллахӀ! Ас йина хилла йолуш йолу и дика Ӏамал, я АллахӀ, къобал елахь иза. Я АллахӀ, и санна йолуш йолчу дикачу Ӏамал тӀехь со даим латтавелахь. ثبات على أحسن الأعمال. Иштта хилла йолуш йолу дикачу Ӏамалш тӀехь латтавехьа со. Цкъа а оцу Ӏамалш тӀе вуха ма вехьа со, бохуша, деха деза-кх ша нагахь санна диканна тӀехь Делах кхоьруш и чекхваьлларг. Амма бакъ ду, цо хӀун дан деза? Ӏехавала ца веза иза. ولا يغتر بعمله. Тахана ша хьаьж динера, тахана ша гӀурба дийнера, тахана ша оцу деношкахь марханаш кхаьббера, бохуш, оцу ша йина йолуш йолчу Ӏамалца дозаллаш дан ца деза цо. Баккъала а кхера веза иза, Ӏехавала ца веза иза шен Ӏамалх. Кхечарна тӀехь ша веза хета ца веза цунна. ХӀунда аьлча, فلن يدخل الجنة أحد بعمله. Цхьа а ша йина йолуш йолу Ӏамал бахьана долуш ялсамани чу гӀур волуш вац шуна, АллахӀа шен къинхетам ца бахь. Цундела, хьай лераме бусулба нах, оцу хьалхарчу тобанех хиллачо вай хӀун дан деза? Деле хьестадала деза вай, и Ӏамал къобалъяре сатийса деза вай. Амма нагахь санна оцу тобанах а доцуш, шолгӀачу тобанех вай хиллехь, кӀадо йина и денош вай дӀадахийтинехь, кӀадо йина и денош вай дӀаихийтинехь, я ма-еззара Ӏамал а ца еш, вай Дела вара, вай декхар хӀун ду? ومن كان مقصرا فعليه بالإنابة. Деле дерза деза вай кхин хан ца йолуьйтуш. Деле дерза деза вай. فإن الباب مفتوح. НеӀ йиллина ю шуна. НеӀ даим йиллина ю шуна. وليبادروا إلى التوبة النصوح. Бакъдолуш долу тоба дуй, и дарехь сихо ян еза вай. ХӀунда? Делах кхоьруш болуш болчу лайша санна, вай и денош дӀа ца дахийтара. Я ма-еззара Ӏамалш ца йира вай. АллахӀ реза воцуш долчу хӀуманашкахь вай лаьттинехь, АллахӀ оьгӀазвохуьйтуш долуш долчу хӀуманашкахь вай цу дийнашкахь лаьттинехь, вай декхар хӀун ду, хьай лераме бусулба нах? дохко довлар. Тоба дар. Бакъдолу тоба дан деза вай тахана, дерза деза вай. Вай Дела лора, и де тӀекхочур долуш ма ду вайна, хӀоранна хаа ма деза вайна. ХӀун де ду хаьий шуна иза? أن تقول نفس, хӀора адамо, яъни адамо эр долуш де ду и къематде: يا حسرتا, хӀай сан декъаза валар! يا حسرتا على ما فرطت في جنب الله. Ма доккха хӀума ду-кх. И Делан агӀонгахьара ма чӀогӀа кӀадо йира-кх ас. И Ӏибадат ас ца дика дан ма дезара. Делах кхера ма везара, ца кхийри-кх со. يا حسرتا على ما ضيعت في الدنيا. ХӀай сан дохко валар, хӀай сан декъаза валар, хӀай сан хӀаллакьхилар. Ма чӀогӀа и денош дӀаяхийти-кх ас. يعني ما ضيعت في الدنيا. ХӀунда яхийти те ас и денош дӀа? من العمل بما أمر الله به. Дала де аьлларг Ӏамал ца еш, Ӏамал кхочуш ца еш, дӀаяхийти-кх ас и денош. وقصرت في طاعته وفي حقه. Ма чӀогӀа кӀадо йи ас Далла муьтӀахь хиларехь, ма чӀогӀа кӀадо йи ас Делан агӀонгахьара долчу хьакъана сайн. Верзавехьа со, я АллахӀ, юха, бохург долу де, Дала лардойла вай цу дийнах. Цу дийнан халонах Дала лардойла вай. Лераме бусалба нах, и де тӀекхачале сихо яй вай тахана. И денош, и хӀора де а, АллахӀ ву шуна оцу хӀора дийнахь вайга хьожуш, оцу хӀора дийнахь вай деш долчун тидам боккхуш АллахӀ Дела ву шуна. Цо хӀун гойту вайна, лераме бусалба нах? Вай массо а тахана шен дегӀах далахь вониг Ӏадда а дитина, Деле верза везаш хилар гойту цо. Дала боху вайга: يا أيها الذين آمنوا. ХӀай шайх тешнарш, боху Дала. Вай АллахӀах тешнарш ма ду. АллахӀа дийцина долуш долу къайлаха долу хӀуманаш, ялсамане, жоьжахате. Вай цунах тешар бахьана долуш муъминаш ма ду вай. Тахана керист нах теша ма ца теша цунах, цундела иман ма ца дилла царна. Вайна пайхамара хьадийцина долчунах вай тешаш ду, къайленех тешаш ду вай. Цундела Дала вайга кхойкхуш боху: хӀай шех тешнарш! Яъни шен къайленех тешнарш боху вайга. Вай ду и тешнарш, Деле доьгӀу вай. АллахӀо вайга, субхьанаху ва таӀала, кхайкхам беш боху: «ولتنظر نفس ما قدمت لغد». Вай леш хӀорамма, ша кханена хӀун кечдина. Шу тахана цхьаъ велча, шу хӀора а кийча вуй шу Далла дуьхьал ваха, боху маьӀна ду иза. Кханена ша хӀун кечдина хьовса хӀора а. «واتقوا الله», АллахӀ Делах кхера. «إن الله خبير بما تعملون». Вай Дела вара, АллахӀ Дала аша еш йолу Ӏамал хууш ю шуна. وأقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فيا أيها المسلمون، лераме бусалба нах, اتقوا الله واعلموا أنها وإن انتهت أيام المواسم، فإن الأعمال الصالحة لا تنتهي، وعمل المسلم دائم لا ينقطع إلا بموته، فقدموا لأنفسكم خيرا تجدوه أمامكم يوم القيامة، كما قال سبحانه وتعالى: «وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله». Лераме бусалба нах, АллахӀ Делах кхера деза-кх вай. Вайна хаа деза шуна, баккъала и деза денош дӀаэхарх, и деза денош дӀадовларх, бусалба стеган Ӏамал цӀа а хедаш яц шуна, бусалба стеган Ӏамал цӀа а дӀайоьдуш яц шуна. И веллачул тӀаьхьа а бен. Цундела, лераме бусалба нах, вай хӀорамма а дикачу Ӏамалшкахь совдовла деза-кх вай. ХӀора дийнахь Дела хьехаварца, Далла муьтӀахь хиларца, Дала де аьлларг дарца, Дала Ӏаддита аьлларг Ӏаддитарца къахьега деза вай. Вай Дела вара, и вай еш йолу Ӏамал, ша долуш долу, ша долу и дика хӀума, цуьнан бекхам мичахь хир бу вайна? Кхана догӀун долчу къематдийнахь хир бу-кх. Дала хӀокху аятехь боху шуна, хьовсийша: «وما تقدموا», аша деш долу дика хӀума, ша мел долу дика хӀума, дика Ӏамал. Яъни, адаман мотт ца деза ша Делах кхерарца ша къахьоьгуш, вониг Ӏадда а дуьтуш, дикачун тӀехь къахьегча, ша бекхам боцуш вуьтур вац, воций хаа деза цунна. Ша бекхам боцуш, яъни бекхам бийр буй хаа деза оцу хӀора адамна, тӀаккха къахьега атта хуьлу цунна. Дала хӀун боху, субхьанаху ва таӀала: «وما تقدموا», аша деш долу дика хӀума, яъни Делах кхерар хила иза, Далла муьтӀахь хилар хила иза, аша деш долу дика хӀума, шен-шен хенахь деш долу ламаз, зикр, Далла муьтӀахь хилар, вай Делора, «لأنفسكم», шуна шайна хир долуш ма ду и, боху Дала. «لأنفسكم». Аша шайна, «من خير», диканиг дуй аша деш долу диканиг, «تجدوه عند الله», АллахӀан гергахь карор долуш ма ду шуна и хӀоранна. Цундела, лераме бусалба нах, хьекъал долуш волу стаг денош дӀаоьхуьйтур дац-кх. Далла муьтӀахь волуш бен, Далла Ӏеса долу хӀума шен дегӀах къастош бен. Лераме бусалба нах, أيها الحاج, къаьсттина المبارك, хьаьж дина бохуш болу вежаршка бу кхайкхам. نحمد الله, АллахӀан хастам бо вай, على وصولك سالما، ونرجو أن تكون غانما، ونسأل الله أن يتقبل منك حجك، وأن يخلف لك ما أنفقت فيه. واعلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бо вай, кху чохь дуккха а вежарий бу. Дала шайна тӀедиллина долуш долу фард хьаьж кхочушдина хьабаьхкина уьш. АллахӀ Дала боккъала могуш-маьрша хаза юхакхачийра уьш. АллахӀ Деле сатуьйсу вай, уьш кхоччуш шайна ял хилла, хила ма-деззара хьаьж кхочушдина уьш юхабаьхкина хиларе сатуьйсу вай АллахӀ Деле. АллахӀ Деле доьху вай, АллахӀ Дала хьаьж къобалдойла шун. АллахӀ Дала боккъала а аша хьегна долуш долу къа зен ма дойла. АллахӀ Дала вай Делора хьайн лераме хьаьж, хьайн хьаьж дина волуш волу ваша дуккха а бу кху чохь уьш, машааллахӀ. Таханлерчу дийнахь вай Делора ахь дина долуш долу хьаьж, цуьнан мах хӀун бу хаьий хьуна? Элчано хӀун боху хьажахьа, Ӏалайхиссалату вассалам: «الحج المبرور». Дала къобалдина долуш долу хьаьж, ал-мабрур долуш долу хьаьж, «ليس له جزاء إلا الجنة». Ялсамане ю-кх цуьнан бекхам, боху Дала. Ялсамане йоцург кхин бекхам бац цуьнан. ويقول عليه الصلاة والسلام, элчано боху: «من حج فلم يرفث». Мила валахь хьаьж динарг, шен багара оьзда доцу дош ца долуьйтуш, «ولم يفسق», Далла Ӏеса хилар доцуш, «رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه». Вай Делора боккъала шен къиношха цӀена волуш юхавирзи и стаг. Шен нанас дена винчу дийнахь санна, тӀехь къинош доцуш, цу дийнахь санна юхавирзи и стаг, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ма боккха кхаъ бу хьуна иза, лераме ваша. «والحج المبرور», къобалдина долуш долу хьаьж, хӀун ду хаьий хьуна? «هو الذي يكون صاحبه أحسن حالا». И хьаьж ду иза, и хьаьж дина стаг юхавеачехь дикачу хьоле волуш. «بعد رجوعه طاعة الله وعملا بمرضاته، وأن يتبع العمل الصالح بعمل صالح آخر، ولا يرجع إلى ما كان عليه قبل حجه من التقصير والتهاون في الطاعات». Баккъала АллахӀа къобалдина долуш долу хьаьж да мила ву хаьий хьуна? Дера ву. Ша хьаьж дина юхавеачехь, ша хьалха хиллачу хьолах хийца а велла, кхин адам а хилла дӀахӀоьттинарг ву-кх иза. Далла муьтӀахь хиларехь сов а ваьлла, Далла Ӏеса хилар шегара дӀа а къастийна. И ву-кх баккъала а волуш волу хьаьж дина волуш волу хьаьжо. Лераме бусалба нах, хӀай лераме хьуджадж, хӀай хьаьжой, «إن الحج المبرور», Дала къобалдина долуш долу хьаьж хӀун ду хаьий шуна? «الذي يقبله الله من العبد له علامات». Массо а хӀуманна шен билгалонаш ю-кх. Иштта АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, къобалдинчу хьаьжан билгало хӀун ю хаьий шуна? АллахӀ Дала хьоьгара и хьаьж хьан къобалдинехь, хьоьгахь хила езаш йолу билгалонаш ю-кх хӀорш. Нагахь санна хӀара билгалонаш хьоьгахь ца хиллехь, хьо кхера веза-кх, хьо велха веза-кх АллахӀ Деле, я АллахӀ, хьаставала веза-кх хьо. Уггар коьрта хьалхара билгало хӀун ю? Хьаьж дина волуш волу стаг, «انشراح الصدر», синтем хила безаш бу-кх цунна. Синтем. Хьаьж ди-кх ас. АллахӀ субхьанаху ва таӀала, АллахӀа тӀедиллина долуш долу тӀаьххьара фард кхочушди-кх ас аьлла, синтем хила безаш бу цунна. ШолгӀаниг сурурул къалб. Дог самукъадаьлла хила дезаш ду цуьнан, Делан хӀусаме кхаьчча, оцу Делан хазачу метте, субхьанаху ва таӀала, цу метте кхаьчча юхавеана, воккхавеш хила везаш ву иза, дог доьлхуш хила везаш ву иза, ва нурул важхӀ, юьхь тӀехь детталуш нур. Аллаху акбар. ومن علاماته أن صاحبه مستمر على طاعة الله, уггар йоккха билгало хӀун ю хаьий шуна? Дала къобалдина долуш долу хьаьжжан. Дера ю. Далла муьтӀахь хилар тӀехь нагахь санна хьо дӀавоьдуш ву-кх хьо. Хьаьж динчул тӀаьхьа Далла муьтӀахь хилар тӀехь сов волуш ву-кх хьо. فالحسنة تجر الحسنة. ХӀунда аьлча ахь йина йолуш йолу Ӏамал, и хьаьж, дика Ӏамал ю, и Дала къобалйина Ӏамал ю иза, цо хьоьга диканиг бен ца дойту. Амма Дала хьайн къобал ца йинехь, хьо ларлолахьний, нагахь санна хьоьгара цхьа вониг далахь, кабира далахь, доккха дожахь хьоьгара, аль-Ӏиязу биллахӀ, Дала лардойла вай. Цуьнан маьӀна ду шуна, и хьаьж къобалдина ца хилар билгалонех билгало ю шуна иза. Боккъала хьаьж къобалдина хилар билгалонех билгало хӀун ю? ЦӀа веанчул тӀаьхьа, хьаьж дина цӀа веанчул тӀаьхьа стаг Далла муьтӀахь хиларехь сов вуьйлуш, Далла Ӏеса долу хӀума шех къастош. وأحب العمل إلى الله أدومه. КӀеззиг бен яцахь, суннатехь Ӏамал яр. Ӏуьйранна-суьйранна азкар, Къуръан дешар, Делах кхерар сов вала везаш ву тахана хьаьж. Хьаьж дина волуш волу стаг муха хила везаш ву? Хьаьж дина волуш волу стаг шен хьаьж ойла еш хила везаш ву иза. Тахана кабират даьлчий шегара, ца даьлчий, яъни кабира доккха шегара доьзчий, ца доьзчий бала боцуш хила везаш вац хьаьж дина волуш волу стаг. Хьаьж дина волуш волу стаг дикачу хӀумангахь сов волу иза, уггар йоккха билгало ю-кх цуьнан хьаьж Дала къобалдина хилар. Амма нагахь санна шегара вонаш дуьйлуьйтий цо, цуьнан билгало ю-кх иза, и хьаьж къобалдина ца хилар. Дала лардойла вай эрна Ӏамал яр. Дала хӀун боху Къуръан чохь? ولا تكونوا, шу ма хила, боху Дала, كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا. Макки чохь цхьа зуда хилла, пайхамар волчу заман чохь. Цо хӀун деш хилла? Цо шена тӀеюхуш йолу бедар нахана тоьгуш хилла-кх цо. Юххана ша йолучу хенахь юха хьайоссуш хилла цо. Хьекъална эшна зуда хилла иза. Ша йолучу хенахь ша мел бина болуш болу болх юха хьабоссуш хан йоьуш хилла-кх цо. Яъни АллахӀ субхьанаху ва таӀала оцу зудчун царний масал далийна вайна. Яъни аша къахьоьгу, яъни хьуджадж къаьсттина къахьегна Делан некъа тӀехь, шайн могушалла дӀаелла цара, шайн даьхни дӀаделла цара, амма цул тӀаьхьа къа а хьегна, юха цӀа а веана, доккха муха долуьйтур ду шегара хьаьж волчу стага, ойла еш. ТӀаккха оцу зудчух тера ца хуьлу иза, ойла еш, оцу зудчо ша бедарш туьйгуш ю и тӀеюхуш йолу хӀуманаш, юха кхано тӀехь ша йолчу хенахь юха хьайоссу цо ша тегнарг. Оцунах тера ма хилалаш, боху Дала субхьанаху ва таӀала. Дала лардойла вай тахана дика Ӏамал йина, цунна тӀаьхьа вон Ӏамал яр. Цундела, лераме бусалба нах, весет ду уггар хьалха соьга а: اتقوا الله تعالى, АллахӀ Делах кхера деза вай. Лераме бусалба нах, къематде тӀедогӀуш долуш ду шуна. ВаллахӀи, хийла нах вайх дӀакъаьстина шуна. ХӀара шо вайн ма-хаъара масех ден чохь кхо-диъ де дӀадаьлча, чекхдолуш ду шуна. ХӀара шо дӀадаьлча, керла шо ду шуна тӀедогӀуш. Хийла адам ду шуна керла шаре далаза, кху шарахь кхачам хилла. Цундела, лераме бусалба нах, ойла е еза вай тахана, أيها المسلمون. Деле деха деза вай. لقد أنزل الله سورة النصر على رسوله صلى الله عليه وآله وسلم في آخر بعد نهاية كل عمل، يعني في آخر حياته، وفيها الأمر بالاستغفار. فقال أهل العلم: شرع الاستغفار بعد نهاية كل عمل. Суратун-Наср олуш доцу сурат ду Къуръан чохь. И сурат вай Делан Элчанна шен дахарехь тӀаьххьара кхалха герга ваханчу хенахь доьссина сурат ду иза. Оцу сурат чохь АллахӀ Дала вай Элчане боху: «Хьайн Деле гечдар дехалахьний. Хьайн Деле гечдар деха, Далла тасбихь де», боху Дала оцу суратехь. Цундела, лераме бусалба нах, Ӏеламнаха тӀаккха оцу сурат тӀе а доьгӀна, Ӏеламнаха боху: «Ахь муьлхха дика Ӏамал йичи, Деле гечдар деха деза-кх вай». Цундела ламаз дича, фарз ламаз дича, салам ма-деллинехь, «АстагӀфируллахӀ» алий, Деле гечдар доьху-кх вай. Иштта муьлхха дика Ӏамал, тахана хьаьж динера аьлла хьо паргӀат ма валалахь. Ахь дина долуш долчу хьаьжжана Деле хьайна гечдар дехалахьний, лераме бусалба нах. АллахӀе доьху вай, نسأل الله أن يتقبل أعمالنا, АллахӀ Дала вай Ӏамалш къобалйойла, ويخلص نياتنا, АллахӀ Дала вай нияташ цӀандойла, ونسأله أن يزكي نفوسنا, АллахӀ Деле доьху вай, вай синош, вай дегнаш Дала цӀандойла, ويطهر من الغل والحقد والحسد. АллахӀ Дала хьогӀах, гамонах, АллахӀ Дала дегнаш цӀандина вовшийн дезар лойла вайна. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. АллахӀе доьху вай даиманна хазачу Ӏамал тӀехь латтадойла Цо вай. اللهم ثبتنا على الهدى إلى يوم لقائك. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل الدين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأقم الصلاة. بارك الله فيكم.